Dude, Priya and Reha both want to meet me today. I just met Shreya yesterday. What should I do? First, go and get yourself tested for HIV. HIV test? You have multiple casual relationships and unsafe sexual practices. So it is important to get tested for HIV. You are scaring me, bro. I'm not trying to scare you. I'm trying to make you aware. Having sex with someone without a condom carries the risk of HIV. Why are you always ignoring this? Do I have to remind you every single time? And yes, you seriously need to change your behavior. Okay, okay, fine. I'm not ignoring it. Sorry, Priya. Sorry, Reha. Today I am giving time to the HIV test, not to you guys. If your habits are like Rahul, HIV test is important for you. Ynne ka sngi ki paidbah ka Lapangap da yoh ki wow lai ah ya u kba hadien da ki tayaw wa da pynkhreh yow ah ya o, neidaw wa chah pynsangeh noh ki hanla i por da man i iwa da slem. Ha i ah kba ynne da wan chimbynta leh da ki paidbah na ki chnong waphær waphær ka ilaka chiliang Myntang. Neiliang u R.P. Sariang u wa man u Personal Secretary u Dolloi ka ilaka chiliang Myntang da ong u, wa ka Lapangap kawa hap hapoh ka ilaka da pynkhreh ka chnong la chi tayaw tam wow lai ah kba, heiwa ynne da wan da ki spah ngut wow yarap ya ki. Kamtæ da kyrpad u leh ya ki bru na kiwi ki chnong ki ilaka wow wan yarap ah kba, neibhah wa i por da man i iwa tbian, wei u kba dang bun u ha kani ka pynthor. Kam u personal secretary yong u Dolloi Elaka Chiliang Myntang, dei u burom leh kam u ya ki seiñ bhalang ne ki lok ki jor waroh kiwa dih amrta lang ne ka sngi. Kamwa tip i waroh stiaw em i ka jingpynkhreh wow hiar la yarap ah kba i leh wa ki lok wa em hani ha chnong Lapangap. Kamwa man ki leh ki nongchong chnong kiwa hap hapoh ka Elaka Chiliang Myntang. Tæ ye u ong i kamwa yoh skit iwa em ka luit mynsiem ki lok kam ong da wan ki nei tangwa nang rap em leh ka jingsngewsih wa dang bun leh wa dang sah. Tæ kam kawi ka jingkyrpad. Man ong de i dukat ya kiwa hap hapoh ka Elaka Chiliang Myntang. Em i leh kam ong kam ka jingkyrpad ya kiwi tawan ki elaka kiwa hap hapoh ka jaitbru yong i yong Hynñiawtrep Hynñiawskum. Wa wan noh ki kam ka jingyalai sñiawlem yarap pyndep smat ya uni u kba neibhah ngait iwa lada em re ka jingyarap lem ki yong i kam kiwi tawan ki chnong ki wym toh na poh ka chnong Lapangap. Ngait wa uni u kba nang poh leh chewa sih deiwa ah yong yung yong sem. Tæ kawa hakhmat doh wa chitom leh na ka liang sorkar wow em leh kini kiwa kam ki bru yong ka office wow yada i kam ki nongchong chnong. Heipor u nang ah i kam ni da yoh iwa khamtam wa kwah i leh u rap mih paidbah i kat mynstep ka sngi chakhmat. Nang yow rap smat leh liang ka office leh u rap suk u leh iwa em kam. Iti donhi, khublei chibun.